Welcome to Tsukuba International Christian Assembly's podcast, Touching Tsukuba, Changing the World. So, welcome to another exciting Kids Sunday at Tika. Yay! 今日もティカの楽しいキッズサンデーにようこそお越しくださいました。 So this week we start a brand new series. 今日から新しいシリーズを始めます。 This time we're studying the Old Testament book of Judges. 今回は旧約聖書の中の詩式という書を学びます。 What do you know about the book of Judges? 詩式について皆さんはどんなことを知っていますか？ Do you know anything? Sit. Yes, we're going to talk about that today in the sermon. So people in that time just did whatever they wanted to do. その時代の人たちはもう何でもやりたいことをやっていた。 What else? Do you know anything about Judges? Kids, do you remember anything about the book of Judges? 子供たちの中で知ってる人。 I hear a lot of murmuring, but I can't understand what's going on out there. Yes? Yes. Yes, there was a mixing of the people from the promised land. Yeah, that's right. 約束の地で人々がこうなんていうのいろいろな人たちが。 Do you remember any of the heroes that you heard about in Sunday school from this book? Yes. Samson! Yes, of course. So I'm glad that you guys know some stuff about the book of Judges. 皆さんが詩式について知っていてよかったです。 Judges tells the story of 12 different judges. 詩式では12人の士たちの話が書かれています。 So for the next 12 weeks, I'll be talking about these judges one by one. ということはこれからの12週間ですね、クリス先生はその士師について一人一人について話していきます。 And the first judge is a really awesome guy named Othniel. 最初の士師はすごい素晴らしい士師でオテニエルという名前の人です。 Kids, can you say that? Othniel. Don't you wish your mom had named you that? みんなそういうふうに名前つけてもらいたくなかったですか？ So be honest, have you ever heard of this guy, Othniel? オテニエルに聞いたことがある人。 Not very many. Okay, I'm not surprised somehow. It's really not a mistake at all that Othniel is the very first judge. オテニエルが一番最初の士師であったことは間違いありません。 He's kind of like the model judge. 彼は士師の模範となるような人でした。 Have you ever seen a fashion model like walk down the runway? 皆さんはランウェイを歩くファッションモデルを見たことがありますか？ Has anyone ever seen that before? 見たことがある人。 Well, this is what it looks like. I have a really hard time doing that walk. So, every time I do it, I just can't seem to get it right. クリス先生はちょっとこういうように歩くのはちょっと苦手です。 Is there someone here who thinks they can do it? Kids, do you think you can do that walk? 子供たちの中でこのように歩くことができるなって思う人いますか？ I need someone really brave. Who wants to try? Okay, you guys do it. Right down the aisle, right down here. Come on, come up front. Do the fashion walk like that. Right down there. Let's see it. Come on. Go down that aisle. They've got to see you. You guys are awesome. That was the best. So much better. Where are they going? Stay in church, okay? So, fashion designers, they use models to show people what their clothes should look like. ファッションデザイナーがモデルさんを使うのはそのデザインしたものがもうその通りに見えるようにするようにモデルさんを使います。 So, if you wear my clothes perfectly, they look like this. もし、Right? Something like 皆さん that. が私の洋服を完璧に着たらこのように見えます。 I don't think that I have been wearing any of my clothes the right way.
私は自分の洋服をもうどんな洋服も正しく着ているようには思えません。 But you can think of Othniel as kind of like a fashion model. でも、オテニエルはファッションモデルのようだと考えることができます。 When the job of judge is done perfectly, 自身の仕事が完璧にできているとき、 when it's being done just as God designed it to be done, 神様がデザインした通りに仕事がなされたとき、 it looks like Othniel. それはオテニエルのようです。 In the coming weeks, we'll see that none of the other judges did their job quite as well as Othniel did. これからの日曜日に獅子のことを学んでいきますけれども、その中でオテニエルのように、きちんと獅子の仕事ができなかったことにした人がいなかったことに気がつきます。 Only he was able to do it just right. オテニエルだけが本当に正しいことをしました。 But that really brings up a great question. でもそこからとても良い質問が出てきます。 What is the job of a judge? では獅子の仕事は何ですか？ I am so glad you asked that question. 皆さんがそれを聞いてくれて嬉しいです。 Remember, Israel had some great leaders. イスラエルには素晴らしいリーダーたちがいたことを皆さん覚えていると思います。 Do you guys remember Moses? モーセを覚えていますか？ Well, what did Moses do? じゃあモーセは何をしましたか？ Yeah, parting the sea, that's a good one. I gave you a little hint. 航海を割りました。But he led Israel out of slavery in Egypt towards God's promised land, right? モーセはエジプトで奴隷とされていたイスラエル人たちを神の約束の地に導きました。 And when Moses died, who took over? モーセが死んだ後、誰がそれを引き継いだでしょう？ Who was the next guy? Joshua, I heard it. Someone went to Sunday school, I'm telling you. So under Moses, God did many miracles to save his people. 神様は、モーセの下で神の民を救うためにたくさんの奇跡を起こしました。 So we've already said parting of the Red Sea. Can you think of any other miracles? 他の奇跡を思いつきますか？モーセの時に。 So water in the rock. Awesome. Yeah. Yes, I saw that hand. Another miracle? Water into wine. That is an awesome miracle. Not done by Moses, though. But I am glad you remembered that one. That's a good job. Any other Moses miracles? Yes. Open the sea. Yeah, we already said that. But that one's really cool. You can't say it too many times, right? So there's food falling out of heaven, right? Manna? What's that? Yeah, we said water from the rock. Those are awesome ones. There were several like that. You've got the food coming out of the sky, the quails, water from the rock. All good examples. 航海を割ったり、岩を打つと水が出たり、空から食べ物が降ってきたとか、そういうことが起きました。 What about Joshua? Can you remember any of the Joshua miracles? それではヨシアはどうでしょう？ヨシアの下での奇跡は覚えている人いますか？ He's a little harder. Jericho! Yes, the walls of Jericho, they fell, right? Joshua miracle right there. Any others? The Jordan River, yeah. Anything else? Well, there's that one time the sun stopped in place, right? 今言った方がいい。今3つあったんですけど、エリコの城壁が崩れたのと、太陽を1日静止させたのと、ヨルダン川を止めるというのが今出てきました。 But when Joshua and the people who had seen these miracles died, the job of settling God's people into the promised land had not yet been finished. しかしヨシュアとこれらの奇跡を見た人たちが死んだ時には、神の民を約束の地に連れて行くという神様から与えられた仕事はまだ終わっていませんでした。 And this is where the book of Judges starts. ここから詩式が始まります。 In this time, there was no strong leader like Moses or Joshua. この時代にはモーセやヨシアのような強いリーダーがいませんでした。
But, the people knew the right way of finishing the job of taking over the promised land. しかし人々は約束の地を占領するという仕事を終わらさなければいけないことを知っていました。Look at chapter 1, verses 1 and 2. 一章の一節二節を見てみましょう。After the death of Joshua, the Israelites asked the Lord, "Who of us is to go up first to fight against the Canaanites?" The Lord answered, "Judah shall go up. I have given the land into their hands." さて、主のしもべモーセが死んだ後、主はモーセの従者ヌンの子ヨシアに告げて仰せられた。私のしもべモーセは死んだ。今あなたとこのすべての民は立ってこのヨルダン川を渡り、私がイスラエルの人々に与えようとしている地に行け。They asked God what to do. 彼らは、神様に何をしたらいいか尋ねました。Then they waited for God's answer. そして彼らは神様が答えてくださるのを待っていました。And they even obeyed. そしてそれに従うことさえしました。They did send Judah up to fight. 彼らは戦うためにユダを送りました。And God once again promised to give them this land. 神様は再びこの土地を彼らに渡す約束をしました。So far, so good, right? ここまではいいのです。But then things started to go wrong. しかし物事は悪い方向に行き始めました。Instead of driving the people out of the land as God had commanded them, they lived together with them. 神様が彼らに命令したように人々をその土地から連れ出すのではなく、その土地の人々たちと一緒に住み出したのです。God had warned their parents about this. 神様は彼らの両親にこのことを警告しました。The danger was idolatry. その危機とは偶像礼拝でした。If they lived together with these people who worshipped idols, the Israelites would be tempted to worship false gods. 彼らが偶像を礼拝する人たちと一緒に住んだら、イスラエルの人たちは彼らの偽の神を礼拝する誘惑に遭います。In that case, God said, "I will no longer help you." そうなった時に神様はもう彼らを助けないと言いました。And that's exactly what happened. まさにそのことが起きました。Judges 17:6 is considered the key verse of the book of Judges. 詩式の17章の6節、これが本当にとてもこの中でとてもキーとなる節だと思います。It says, "In those days, Israel had no king. Everyone did as they saw fit." 17章6節です。その頃、イスラエルには王がなく、命名が自分の目に正しいと見えることを行っていた。In other words, there was no leader who encouraged the people to serve and follow God's command like Moses and Joshua had done. 言い換えれば、モーセやヨシアがしたように神様の命令に従うような人々を励ますリーダーがいませんでした。So everyone they just did whatever they wanted. そのために全ての人は自分たちがしたいようにしていました。They didn't keep God's laws. 彼らは神の律法を守りませんでした。And they worshipped idols. 彼らは偶像を礼拝しました。The basic problem, though, is this. Hear this. The kids did not have the faith of their parents. 根本的な問題というのは、子供たちが、彼らの両親を信頼していませんでした。So I need a helper. Is there anyone out there, any kid out there who can help me? 助けてくれる人が必要です。I got a lot. Okay. Luke, you can come and help. So, do you know what this is called? なんだか知ってますか？ What kind of clip? It's called a paper clip, right? Do you know how this thing works? どうやって働くか知ってますか？紙を留める。Okay, show me. How does it work? There's some paper right there. So, if you got a bunch of papers, you can put this amazing piece of technology on them and it will hold them together just like this. See that? クリップはこうやって使います。Just push the clip onto the papers and there you go, right? この紙にこうやってクリップを挟むと使います。You all know how paper clips work, right? 皆さん知ってますよね。あれ？今聞いてなかった。So, thank you. That's all I need you to do. It was very hard. So, what happens
if the paperclip looks like this? ペーパークリップをこのようにまっすぐにしたらどうなるでしょ Is this still a paperclip? What do you think? う。これはペーパークリップでしょうか。 Yes? No? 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 Okay. Can it hold papers together like this? これでも紙をこうやって留めることができるでしょうか。 Well, we can give it a shot. Okay, well, they're all scattered on the floor. I'm going to say no, it can't, right? このようにすると、クリップとしてまとめることができません。紙を留めることができません。But we have seen a paperclip in its proper shape. We know that it is possible for one to hold papers together, right? え、何？え？私の持ってないんだけど。これ私ペーパーをso we know it can do amazing things どこですか？ We've seen a paperclip hold papers together. 今これがペーパーが一緒になるの止められたのを見ることができます。So we know it can do amazing things. だから私たちはその素晴らしい働きをしているのを見ることができます。Now imagine if you met a person who had never in their lives seen a paperclip. 待って、私の持ってないんだけど。Who never seen a paper? じゃあ、まだ今までペーパークリップを見たことがない人だと想像してください。And you told them, this is an amazing paperclip. そして、ここにすっごいペーパークリップがあるよと話してください。It can hold papers together like you wouldn't believe. そのペーパーを、まとめることができます。信じられないようにまとめることができます。And then imagine that you say, I'm going to give you this paperclip. このペーパークリップをあなたにあげますと言ったと想像してください。Be sure to use it. 絶対使ってください。What do you think they'll do? 彼らは何と言うと思いますか？ Well, they probably take the paperclip very politely. Oh, thank you. その人たちはクリップを失礼のないようにありがとうと言ってもらうでしょう。But then what? でも結果としてはどうでしょう？ They would never use it. その人たちはきっと、クリップを一度も使いません。You know, it's all bent into the wrong shape. そして、みんな変な形に曲がってしまいます。So they wouldn't be able to recognize its power. そしてその、クリップの力というかその機能を理解することができませんでした。This is like the judges' generation. それが獅子の時代の、時のようなことでした。They heard the stories about God from their parents. 彼らは、両親から神様について話を聞いていました。They had heard stories about the Red Sea parting. 紅海がこう分かれる話を聞いていました。They had heard stories about the Jordan River stopping. ヨルダン川がせき止められた話を聞いていました。Their parents taught them God's law. そして彼らの両親は、神様の律法について教えました。But they didn't know God for themselves. でも、彼らは神様について知りませんでした。This is exactly what it says in Judges 2:10. これがまさに士式2章10節で語られていることです。After that, the whole generation had been gathered to their ancestors. Another generation grew up who knew neither the Lord nor what he had done for Israel. その同世代の者も皆その先祖のもとに集められたが、彼らの後に主を知らず、また主がイスラエルのためにされた技も知らない他の世代が起こった。So how does a generation who knows nothing of paperclips recognize the awesome power of a paperclip? クリップについて何も知らない人々はどうしたらこのクリップの凄さを、認めることができるでしょう？ Well, you know what? It takes a crisis for that to happen. そこには、危機的状況が必要です。And you know, when we say crisis, that can only mean one thing when Pastor Chris is preaching. Fire! 危機的状態にはこのクリス先生のメッセージでは火が必要です。Hudson, you want to help?
Addie, come on. You can be the fire helper. I have to use my own children in case there's an accident. 何かあると困るので自分の子供を使います。 So, and Lindsay says, great. Thank you very much for putting our children at risk and not other children. But if something happens, then I can be mad at myself. No one else will be mad at me. Okay. So it takes a crisis, right, to reveal the power of the paperclip. Hold that out far away. There we go. I think I did it too many times. It didn't come all the way. But it comes back to its own shape and burns my finger. Oh. Whoa. Be careful of the magnet when you have a fork. But as you can see, it now is doing its job. クリップとしての働きをできるようになりました。 Behold the awesome power of the paperclip. クリップの素晴らしい機能が見えます。 You see, the crisis of heat is just what it takes to make the power of the paperclip apparent. 熱を当ててそのちょっと危険な状態からクリップの力が明らかになるのが分かりました。 It's the same way with God. それは神様も同じことです。 In Judges, God uses crises to introduce himself to a generation who doesn't know him. 詩式の中で神様は神を知らない時代の人たちに自分自身を表すのに危機的状況を用いました。 But he also uses leaders called judges to guide his people through these crises to faith. 神様はこれらの危機的状況を通して人々を信仰に導くのに獅子と呼ばれるリーダーたちも用いました。 And as I've already mentioned, Othniel is a model of how God intended these judges to do their jobs. すでにお話ししたように、オテニエルは神様が獅子たちに望んだ仕事をする模範となった人です。 As parents, we want more than anything for our kids to know God. 両親は何よりも自分の子供たちが神様を知ることを望んでいます。 We don't want them to be like the judges' generation. 私たちは彼らに獅子たちの時代の人たちのようにはなってほしくありません。 And I'm sure you kids don't want to be like the judges' generation. で、そしてここにいる子供たちは皆さんは知識の時代の人たちのようにならないと、私は確信しています。 Isn't that right? 大丈夫ですか？ Are you still here paying attention? Yes. Thank you for raising your hands. You're with me. I think Othniel's story can help us in this. 私はオテニエルの話はこの点を私たちが理解するのに助けると考えています。 Othniel's story traces the path to knowing God through three experiences: forgetting, remembering, and victory. オテニエルのその話は忘れること、思い出すこと、そして勝利の3つの経験を通して神様を知るように導きます。 We start with forgetting. 忘れることから始めます。 This is chapter 3, verses 7 through 8. 3章の7節から8節です。 So the kids are going to help today. It's Kids Sunday. So who's reading these verses? 子供 Well, either way, which one are... I guess English. Dozo. The Israel did evil in the eyes of the Lord. They forgot the Lord their God and served the Baals and the Asherahs. The anger of the Lord burns against Israel, so that he sold them into the hands of Cushan-Rishathaim, king of Aram Naharaim, to whom the Israelites were subject for 8 years. All right. I'm so impressed she pronounced those names. Those are hard names. Well done. So, 日本語でどうぞ。こうしてイスラエル人は主の目の前に悪を行い、彼らの神主を忘れてバールやアシュラに仕えた。それで主の怒りが
イスラエルに向かって燃え上がり、主は彼らをアラム・ナハライムの王クシャン・リシュアタイムの手に売り渡された。こうしてイスラエル人は8年の間クシャン・リシュアタイムに仕えた。 Well done. Thank you. So these verses illustrate the basic problem the Israelites faced in the book of Judges. そしてこれらの今の読んだ説はイスラエルが史詩の中で直面する根本的な問題を説明しています。The next generation did not have their own experience of God. 次世代の人々は彼ら自身神様を経験することがありませんでした。So they forgot him. そのため彼らは神様を忘れました。They didn't follow him. 彼らは神様に従いませんでした。They didn't live in relationship with him. 彼らは神様と関係を持っていきませんでした。But how did they forget? しかし彼らはどのように忘れたのでしょうか。 They forgot because of the environment that they chose. 彼らが選んだ環境のゆえに忘れました。 God said, don't have anything to do with the Canaanites. 神様はカナンの人たちと一緒に何もしてはいけませんと言いました。 Don't let them stay in the land. カナン人との誰一人その地にとどまってはいけませんと。 But you know, the Israelites, they thought they knew better. しかしイスラエルの人たちは自分たちの方がよく知ってると思っていました。 Yeah, they said, you know, it's not really any big deal. それはそんな大したことじゃないよと彼らは言いました。 They can be our neighbors. 彼らは私たちの隣人になれます。 We can worship God, Yahweh. そして私たちは私たちの神ヤウェを礼拝します。 And they can worship the Baals and the Asherahs. No problem. そして彼らは彼らの神バールやアシェラを礼拝します。問題ないよ。 But there was a big problem. でもそこには大きな問題がありました。 And they didn't understand it. 彼らはそれを理解していませんでした。 Okay, I'm going to need another kid to help me now. Who's going 子供たちの中で to be the helper? Oh, Emma. Emma wants to be the helper. Okay. Now, you kids, you might want to come up here to see this because it's super cool. And the closer you are, the easier it'll be to 見 see. てくださいって。 So just kind of get down so the adults can, well, you know, just, I guess it'll be okay. 座って座って。ちょっと Just- 下がって。あ、座ったら Can you guys, can you see it? Okay, that's all right. So, Emma, come on up here. So this is a slimy mixture, and it's going to represent the Israelites' neighbors and their cultures and religions. これはスライミーが混ざっているものですけれども、これはイスラエル人と隣人の文化と宗教がこうミックスになったことを表しています。 Okay, and so this big magnet, that's going to represent God's people. で、ここに大きな磁石があるんですけれども、それは神の民を表 Okay, しています。 don't touch it. So, Emma, I'm going to have you pour the slimy mixture next to God's people, but not on the magnet. こ Okay, のス so ライミーを、神の民の横にyou got too close. 横に流すようにしてください。 Pour it right here. That's okay, that's enough. What's it doing, guys? What happened? 何が起きてますか？何が起きてる？ああ、 Don't touch it. That's here. Don't touch. What happened? What did you see happen? 何が起きてますか？何が起きた？ I'll show you who are not close. It migrated across the surface of the table and covered the Israelites. Okay, you guys can go now. Was that cool or what? Was it cool or what? No. She said it was cool. That was cool, wasn't it? Yeah, she's still saying it's cool. Go sit down. スライミーが神の民のを覆ってしまいました。 Thank you, Emma. So, the Israelites thought they could live next to the Canaanites without being influenced by them. イスラエル人たちは、その隣からの隣人からの、カナン人たちの、影響を受けることなしに自分たちは住めると思っていました。 But they were wrong. でも彼らは間違っていました。
Soon there was nothing distinctive about the Israelites at all. すぐにイスラエル人としての独自性は全てなくなりました。You can see right here, if the gray slime is their neighbors, they look just like their neighbors. They're covered in gray slime. ここに見ることができるように、本当神の民のうちにスライムがかぶって、こう影響を受けています。And they no longer served God. そして彼らはもはや、神様に仕えることはありませんでした。Instead, they worship idols just like their neighbors. それどころか彼らは隣人と同じように偶像を礼拝しました。But turning away from God has consequences. 神様を背くことが結果でした。They broke their promises to serve God. 彼らは神様に仕えるという約束を破りました。So God allowed them to suffer. そのために神様は彼らに苦しみを与えました。He allowed enemies to attack. 神様は敵が攻撃するようにしました。Whenever we turn away from God, we will experience pain. 私たちが神様を背くときはいつも苦しみを経験します。But God has a purpose for that pain. でも神様はその苦しみを与えることに目的を持っています。You'll understand this if you look at verse 9. 9節を見るとそのことが理解できます。Okay, who's going to read verse 9? Go ahead. But when they cried out to the Lord, he raised up for them a deliverer, Othniel son of Kenaz, Caleb's younger brother, who saved them. Great job. Next. イスラエル人が主に助けを求めたとき、主はイスラエル人のために彼らを救う一人の救助者、カレブの弟ケナズの子オテニエルを起こされた。Well done. Give it to her. See, God used the painful consequences of sin to change the experience of forgetting into the experience of remembering. ここからも分かるように忘れていた経験を思い出す経験に変えるために神様は罪に対する苦しみの結果を用いました。Through pain, the Israelites realized that something had gone wrong. その苦しみを通してイスラエル人たちは何かが間違った方向に行っていることに気がつきました。They also realized that the problem had to do with their relationship with God. 彼らはその問題は神様との関係から来るものだと気づきました。That's why they cried out to him. だから彼らは神様に叫び求めたのです。But they couldn't fix the problem. でも彼らは自分自身ではその問題を解決することができませんでした。So I need someone who doesn't mind getting their hands a little bit sticky. 手がベトベトになっても大丈夫だっていうお友達の助けが必要です。Hudson, can you please do this? All right. So what I want you to do is kind of try to remove the slime from the magnet. 磁石についたスライムを取ってください。If you try to remove the slime, what you end up finding is that it will just come back. See? Oh. It starts to slowly creep up around it, and you can keep doing what he's doing and clear little bits, but you see how it's moving? I've done this experiment a number of times. And every time you do, the slime just keeps coming back and it covers the magnet. All right, Hudson, wipe off your hands. スライムがまた来て、この磁石を覆おうとします。So when we forget God, this is what happens. 私たちが神を忘れるときにこのことが起こります。We experience pain. 私たちは苦しみを経験します。We realize a problem. 私たちは問題があることに気づきます。But no matter what we do, we just can't get it to go away. でも私たちが何をしてもそれを解決することができません。
In these situations, we can't rescue ourselves. このような状況の中で私たちは自分自身を救うことができません。 The Israelites, they realized this. イスラエル人たちはこれに気がつきました。 So they did the only thing they could do. そのために彼らができる唯一のことだけをしました。 They cried out to God for help. 彼らは、神様に叫び求めたのです。 Kids, this is a very important lesson. 子どもたち、これがとても重要な学びです。 When things go wrong in your life, this is exactly what you need to do. 人生の中で皆さんが何かうまくいかなかったとき、これがまさに皆さんがする必要であることです。 Talk to God through prayer. それは祈りを通して神様に語りかけることです。 And there's a very special prayer that you should pray. 皆さんが、祈るべき特別な祈りの仕方があります。 That it goes like this. そ Are れ you はこの ready? ようです。 Help! 助けてください。 Let's practice. やってみましょう。 So, everyone say it together, the special prayer. Say no. Help! You guys are really good at praying. So, when the Israelites asked for help, God sent the first judge to them named Othniel. イスラエル人が助けを求めたとき、神様はオテニエルという名前の一人の獅子を送りました。 And like I said, there's something really special about Othniel. オテニエルにはとても素晴らしい点があります。 Actually, the only thing special about him is his wife. 彼について唯一特別なことは彼の妻です。 Her name was Aksa. 彼女の名前はアクサです。 And you know, I can relate to Othniel just a little bit. 私もオテニエルに、共感することができます。 The only thing special about me is my wife, Lindsay. クリス先生も唯一特別なことは、奥さんのリンジー先生だからです。 That one was worth some serious points. Understand that it was when the Israelites married Canaanite men and women that they started to worship their idols. イスラエル人がカナン人の、男性や女性と結婚したときに偶像礼拝が始まったことを理解しなければなりません。 And Aksa was Caleb's daughter. しかし、アクサはカレブの娘でした。 She was an Israelite. 彼女はイスラエル人でした。 And because of this, Othniel was not involved in the sin of idolatry. このためにオテニエルは偶像礼拝の罪を犯しませんでした。 He was the ideal rescuer because he was not in need of rescuing himself. 彼は理想の救済者でした。なぜならば彼は自分自身を救う必要がなかったからです。 Let's look at how God used Othniel to bring the experience of victory. どのように神様がオテニエルを勝利の経験に導くように用いたかを見ていきましょう。 Okay, who's going to read this one for us? The Spirit of the Lord came on him, so that he became Israel's judge and went to war. The Lord gave Cushan-Rishathaim, king of Aram, into the hands of Othniel, who overpowered him. So the land had peace for 40 years until Othniel, son of Kenaz, died. 主の霊が彼の上にあった。彼はイスラエルを裁き戦いに出て行った。主はアラムの王クシャン・リシュアタイムを彼の手に渡された。それで彼の勢力はクシャン・リシュアタイムを抑えた。こうしてこの国は40年の間穏やかであった。その後、ケナズの子オテニエルは死んだ。You guys did great. Thank you. So there are three elements to what Othniel did. オテニエルがしたことには3つの必要なことがあります。 They're the Holy Spirit, victory, and peace. それには聖霊、勝利、そして平安です。 The Holy Spirit element is important here. 聖霊はここでとても重要です。 See, the verses about failure match the language of the law. 失敗についての聖書箇所は立法の言葉と一致します。 The Israelites broke their agreement with God and they deserve punishment. イスラエル人は神様との契約を破ったので罰が与えられて当然でした。
But the verses about rescue are written in a different style. しかし救いについての説は違うスタイルで書かれています。 God sending his spirit to empower rescue represents God doing something he had not promised to do. 救いの、霊を送る神様は、神が約束していなかったことをすることを示しています。 This is grace, not law. それは律法ではなく恵みです。 And it is rescue by God's power, not human skill. それは人間の能力ではなく神の力による救いです。 Through Othniel, God did bring victory over punishment. オテニエルを通して神は罰をも超える勝利をもたらしました。 But Othniel is only God's instrument. でもオテニエルは神様の器、神様から用いられただけなんです。 He's not the source of victory. 彼は勝利の要因ではありません。 The result is a season of peace. 結果は平和です。 Can you think about, or rather, you think about God's Spirit empower grace, you can think about God's Spirit empowered grace that rescues kind of like this soap. 救いの恵みに力を与える神の霊は、この石鹸のようだと考えることができます。 So look at this mess we made here. ここで、私たちが汚くしてしまったものを見てみましょう。 It's almost impossible to clean all of this magnetic slime off there. この、マグネットについたスライムをきれいにすることができます。 But if we add a little bit of soap to the situation, この状況に、石鹸を加えたら、あらこぼれちゃう。 and we mix it in, we're going to need more soap. Whoa, too much. That's okay. That's way too much soap. I am so messy. You could just call me Pastor Mess. Because today I'm really making a mess. You just kind of rub that soap on this and look what happened. The slime, yeah, it comes off. スライムが外れてきました。 Okay, あー、ちょっ don't と touch. 石鹸だよ。 See? The slime is removed. That's it. That's all I got. Okay? No, I'm not going to give this one away. It's okay. That's it. So, you can think about God's Spirit like this. It removes the slime. 聖霊の考えるときに、そのスライムが取り除かれたことも可 And 能です。 this new experience of victory now gave this new generation its own opportunity to know God. 勝利の経験はこの新しい時代のその人自身が神を知る機会を与えました。 They no longer relied on the stories of their parents and grandparents. They had their own story of rescue now. 彼らはもはや自分たちの両親や祖父母が語ることではなくて自分たちの救いの話があるのです。 And this is what we want for everyone here, but especially for our kids. そしてこのことはここにいるすべての人に特に、私たちの子供たちに、望んでいることです。 But how does it happen? ではそれはどのように起こるでしょう。 Well, first we realize the danger of being influenced by culture. まずはじめに文化によって影響を受けるということ、危険を認識することです。 As Christians, God hasn't asked us to avoid non-Christians. クリスチャンに、神様はクリスチャンでない人たちを避けるようにとは言いません。 He has called us to live in the world without adopting its values. でも神様はこの予的な価値観を取り入れることなしに生きていくように私たちに召しています。召されてい But ます。 just remember, if you get too close to the slime, it will cover you. でも、今このデモンストレーションにあった時にスライムに近づきすぎるとスライムに覆われてしまうということを覚えていてください。 Second, when you feel the pain of disobedience, remember the special prayer I taught you. 2つ目には、皆さんに教えた特別な祈りのことを覚えていてください。 Do you remember the special prayer? 覚えていますか？ Prove it to me, kids. Say no.
Much better. I'm confident you remember the special prayer. Jesus will rescue you. イエス様が皆さんを救い出してくれます。He's like Othniel, only like a million times better. イエス様はオテニエルのようです。でもオテニエルよりずっと素晴らしいです。Jesus can rescue you because he's never been entangled with sin. イエス様は私たちを救い出すことができます。なぜならばイエス様は一度も罪を犯したことがないからです。He stands outside of our problems. イエス様は私たちの問題の外側に立っているのです。And he's stronger than our problems. そしてイエス様は私たちが抱えている問題より強いのです。Finally, know that God deals with us not according to law, but according to grace. 最後に神様は立法によってではなく恵みのゆえに私たちと関係を持っていてくださいます。When we cry out for help, we won't get what we deserve. 私たちが神様に、助けを叫び求めるとき、私たちが得るのに値するものを得るのではありません。We get what we could never earn. 私たちが決して得ることができなかったものを得ます。I hope that Othniel's story of forgetting, remembering, and victory will help you kids know God for yourselves. 忘れてしまって思い出して勝利を得たオテニエルの話を通して子どもたちがみんな自身の神様を知る助けになったことを願います。As always, if there's anyone here today who would like to become a Christian, please let me or one of the deacons know. いつものようにもしこの中で今日クリスチャンになりたいと思う方がいらしたら、クリス先生か教会の役員に伝えてください。We would love to pray with you. 一緒にお祈りさせていただきます。All right, worship team, please come.